anfonodd ei unig fab i'r byd, ac unig fab Duw ydy Iesu Grist, mwyn i ni gael bywyd drwyddo. Dyma be ydy cariad, dim y ffaith ein bod ni'n caru Duw, ond y ffaith ei fod wedi'n caru ni ac wedi anfon ei fab yn aberth oedd yn gwneud iawn am ein pechodau ni. Felly ti'n hollol gywir. Y ffordd mae Duw wedi dangos y cariad anferthol na i ni ydy trwy bod Iesu Grist i dod i'r byd a bod Iesu Grist i marw ar y groes mwyn delio hefo'n pechod ni, mwyn gwneud yn siŵr bod ni'n gallu cael bywyd trwy gredu'n Iesu Grist. Felly tro nesaf ydych chi yn meddwl am bethau mawr neu pethau bach ar records, cofiwch bod Duw yn dangos ei gariad i'r byd trwy Iesu Grist. A fyddwn ni'n clywed mwy am hynny yn ystod gweddill y gwasanaeth. Diolch i chi. Dwi'n mynd i weddio. Nawn ni ganu emyn, ac yn ystod yr emyn, gewch chi fynd trwodd i'r ysgol Sul, ie? Arbennig. Dwch i ni weddio. Da ni yn diolch i ti o Dduw, bod dy gariad di mor anferthol ydi o, wedi cael ei ddangos yn glir i ni yn Iesu Grist, wrth iddo fo ddod i'r byd, wrth iddo fo fynd i'r groes yn lle ni, fel bod pawb sydd yn credu'n Iesu Grist yn gallu cael bywyd am byth. Diolch i ti am y cariad na, helpa ni feddwl amdano fo, helpa ni ddiolch amdano fo, wrth i ni ganu, wrth i ni glywed, wrth i ni fyw yn bywyda. Da ni'n gofyn dy help di felly, trwy'r ysbryd glân i wneud hyn i gyd, clod i ti. Amen. A da ni am ganu wan, am ras a chariad Duw yn dangos ei hun yn Iesu Grist yn marw ar y groes. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, tywysog bywyd pyr yn marw i brynu'n bywyd ni, fel mae'r adnod yn dweud. Pwy all beidio a chofio amdano, pwy all beidio a threithi i glod, dyma gariad nad a'n angof tra bo nefoedd wen yn bod. Dwch i ni godi i ganu glod i Dduw. Dwch i ni weddio fo'n gilydd. O Dduw ein tad, da ni yn diolch i ti bod y cariad yna fel y moroedd yn parhau i ddisgleirio wrth i ni glywed am fuddugoliaeth croes Calfaria. Da ni diolch bod na rym yn yr Efengil sydd yn sôn am y fuddugoliaeth honno. Gallu Duw ar waith i bob un sy'n credu. A da ni'n gofyn arglwydd wrth i ni gyfarfod y byddi di yn gweithio'n rymus trwy dysbryd.
I helpu bob un ohono ni, i amgyffred y gras hwnnw, i ryfeddu ond i ymatab i dy gariad di, mewn edifeirwch, mewn ffydd, mewn ufuddod i ti. Y Duw sydd yn heiddi pob clod, y Duw sydd wedi gweld ni ar yn gweitha ac wedi ymateb mwyn delio a'n calonna ni delio ar cyflwr di-galon yr ydyn ni yno fo yn pechod. Felly arglwydd, da ni'n gweddio y byddi di yn bendithio ni. Ac yn wir y byddi di yn bendithio mewn ffordd neilltuol ym mhob man lle mae dair di yn cael ei gyhoeddi y bore yma. Da ni'n gweddio'n arbennig am David Picton sydd ym Mroalet, ond arglwydd, da ni'n gwybod am gymaint o lefydd gwahanol ar hyd a lled Cymru a'r byd. A lle mae pobl wedi dod ynghyd, yn gweddi ni ydy nid y bydd y geiriau dynol yn cael bri, ond trwy y eiriau dynol y bydd dy air di yn dod yn fyw ac yn gwneud y gwaith yr wyt ti yn ei ddymuno mewn eneidia. Yn troi ni i ffwrdd oddi wrth y caethiwed yr ydyn ni yn aml yn glynu ato fo, boed yn batrwm difaol o fyw neu yr ansicrwydd neu'r celwydd o'r un drwg yr ydyn ni yn parhau i'w gredu. Yn dy ras felly, ni di dorri mewn i'n bywyda ni. Ni di arglwydd hyd yn oed yng nghanol amgylchiadau anodd bywyd yn codi ni. Yn codi ni fod yn ddiolchgar. Yn codi ni fel y gallwn ni ddeud yng nghanol yn trybini, yng nghanol yn ofna, nad wyt ti wedi troi cefn ar dy bobl. Nad ydy dy gariad di wedi profi'n aneffeithiol, ond bod Crist yn gyfaill gwell na neb. A bod ei gwmni fo i ras a'i gariad o yn hen ddigon i'n cynnal ni trwy pa bynnag storm neu aflwydd fydd yn dod i'n rhannu. Ac felly arglwydd, da ni yn cyflwyno'n dyner iawn i ti, y rhai o'n plith ni sydd wedi bod ar yn meddyliau ni. Rhai sydd yn wynebu salwch difrifol, eraill efo aelodau eu teulu mewn cyflwr tebyg. Mae amgylchiadau fel yn gwneud i ni gydnabod arglwydd mor fregus a brau ydy bywyd ni. Gymaint rydyn ni yn dibynnu arna ti am y bywyd hwnnw o ddydd i ddydd a'i gymryd o'n ganiataol. Bydd yn agos felly o Dduw ein Tad. Bydd yn agos a dysga ni sut y gallwn ni fod yn gefn ac yn gymorth i'n gilydd fel brodyr a chwiorydd. Rhoi ni ddyfal barhad yn gweddia ni dros yn gilydd. A gwybod na nid gweithio yn derbyn di ydyn ni wrth weddio, ond dod ar gweddia hynny at orsedd gras, lle wyt ti wrth dy fodd yn trigarhau. Lle wyt ti yn ymfalchio yn y ddarpariaeth sydd gen ti i dy bobl mor wan ydyn ni. Ac arglwydd, da ni hefyd yn gweddio ac yn cyflwyno i ti yn byd ni ar nenwedig y sefyllfa erchyll honno yn Israel. Mae gweld y newyddion yn brawychu ni. Ac yn wir, mae'r holl y gasineb a'r dial, a'r pleidia, a'r cenhedloedd gwahanol yn erbyn ei gilydd yn ddryswch. Ond cwbl ydyn ni'n ofyn ydy y byddi di ar waith yn dod â cymod, arglwydd lle mae yna gasineb a dyhead i ddial, da ni'n gofyn y byddi di'n ymyrryd a bod yna barodrwydd i drafod a diogelu y miliynau sydd dan fygythiad yna. Da ni'n ymwybodol arglwydd bod sefyllfaoedd gwleidyddol mor ddyrus, ond da ni'n gwybod bod yna heddwch yn dod yn Iesu Grist. Ac y bydd yna heddwch tragwyddol rhyw ddydd pan fyddi di yn teyrnasu. Ac felly yn gweddi ni ydy y byddi di yn ymyrryd yn y sefyllfa hynny, yn cynnal dy bobl ac yn sicrhau arglwydd bod yna rhyw fath o dawelu pan mae'r teimladau mor groch yna ar hyn o bryd. Rhodd o'i thineb i'r gwleidyddion sydd yn rhan o'r trafodaethau yna hefyd. Ond arglwydd, da ni'n ymwybodol na dim ond un esiampl ydy hynny, mae yna ddinistyr a rhyfelau'n digwydd yn Wcrain a mewn gymaint o wledydd ar draws y byd. Da ni'n byw mewn byd syrthiedig, a da ni'n gwybod arglwydd bod ni'n rhan o hynny.
Mae'n hawdd iawn i ni weld bai ar bobl mewn gwledydd eraill, ond da ni'n gwybod beth i casau. Da ni'n gwybod beth i dial, achos mae o'n calonna ni'na hefyd. Gwarchod ni rhag bod yn rhagrithiol, arglwydd. Sut da ni mewn gostyngeidrwydd, mewn edifeirwch ata ti, yn deud da ni angen gras, da ni angen maddeuant, fel pob pechadur arall. Felly arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di yn harwain ni, y byddi di yn cynorthwyo ni i brofi dy gariad di yn Iesu Grist. Ac wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, da ni am i ti wneud dy waith ynom ni a thrwom ni wrth i ni gael yn adfywio trwy dysbryd di. Clyw yn gweddi ni felly arglwydd, a maddau ni bob pechod a bai wrth i ni ofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, da ni am gael yn darlleniad rwan, a mae Sara am ddod ymlaen i ddarllen i ni o lythyr cynta Ioan, 4 bennod. Diolch i ti. Cariad Duw. Gyfeillion annwyl, gadewch ni garu ein gilydd oherwydd o Dduw y mae cariad, ac mae pob un sy'n caru wedi eni o Dduw ac yn adnabod Duw. Y sawl nad yw'n caru, nid yw'n adnabod Duw, oherwydd cariad yw Duw. Yn hyn y dangoswydd cariad Duw tuag atom, bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael byw drwyddo ef. Yn hyn y mae cariad, nid yn bod ni'n caru Duw, ond ei fod ef wedi'n caru ni ac wedi anfon ei fab i fod yn aberth cymod dros ein chodau. Gyfeillion annwyl, os yw Duw wedi'n caru ni fel hyn, feddwl ni'n neu hefyd garu ein gilydd. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed. Os ddim yn caru ein gilydd, y mae Duw yn aros ynom, ac y mae ei gariad ef wedi berffeithio ynom ni. Dyma sydd rydym yn gwybod yn bod yn aros yn ddo ef ac ef ynom ninnau, a mi ddo ef roi ni o'i ysbryd. Rydym ni wedi gweld ac rydym yn tystiolaethu bod y tad wedi anfon i fab yn waredwr y byd. Pwy bynnag sy'n cyffesu mae Iesu yw mab Duw, y mae Duw yn aros ynddo ac yntau yn niw. Felly, rydym ni wedi dod i adnabod a chredu'r cariad sydd gan Dduw tuag atom. Cariad yw Duw, ac mae'r sawl sy'n aros mewn cariad yn aros yn niw, a Duw yn aros ynddo yntau. Diolch yn fawr iawn i Sara. A mae'n siŵr bod ti'n briodol i mi ddeud llongyfarchiadau Ariannin, dydy? Bw! Wel, oedd Sara yn o gwmpas i fetha bore ddoe, achos pan wedi cysylltu hefo hi, cyn y gêm, nath i ddeud, wyt ti'n siŵr bod chdi eisiau fi ddarllen os wneith Ariannin? Oedd hi'n llawn hyder chwarae teg iddi. Na, da iawn. Da iawn wir. Rwan ta, petawn ni yn mynd allan ac yn holi trigolion Bangor, be ydy mynydd, dwi'n dychmygu y bason nhw'n edrach yn wirion arna i. Edrach yn wirion arna i a siŵr o fod pwyntio a dweud, hwnna ydy mynydd. Taswn i'n mynd allan ac yn gofyn i bobl Bangor be ydy cariad, ella bys nhw ddim yn edrych mor wirion arna fi, ella bys nhw'n edrych yn flin arna i meddwl, mae hon yn mynd i fod yn sgwrs hir. Achos lle mae disgrifio mynydd yn hawdd, hwnna dio, mae disgrifio cariad yn llawar anoddach. Llawar anoddach oherwydd mae pobl wedi ddeud dros y canrifoedd am gariad mor amrywiol, a mae'r ffordd ydyn ni'n defnyddio y gair cariad yn gallu bod yn wahanol iawn o berson i berson. Chi jyst yn meddwl am rei caneuon. O'n i'n mynd i ddeud caneuon diweddar, ond pan nes i feddwl am lyrics caneuon, o'n i'n wybod oedd yn sôn am gariad, am ryw reswm oedd nhw'n gyd yn dod o'r 60au. Love is all around me. Be oedd y can Ring of Fire? Love is a burning thing? Na, dwi'n cofio. Ond mae yna lot o ddisgrifiadau o be ydy cariad. Pan da ni'n troi at y Beibl, da ni'n gweld bod cariad yn thema trwyddo fo i gyd, yn thema allweddol sy'n llifo o Genesis i datguddiad.
A mae cariad wrth gwrs yn ganolog yn allweddol i'r ffydd Gristnogol, achos bod y Beibl a'r darlleniad da ni wedi glywed gan Sara rwan yn deud mai cariad yw Duw. Mae yna gapeli a festrioedd hefo Duw, cariad Duw ar hyd a lled Cymru. A does nam lot o bethau yma Duw yn cael ei ddisgrifio fel mae o yn hwn. Mae'n debyg yn y Testament Newydd, dim ond 3 disgrifiad arall sy'n yna o bod Duw yn rhywbeth. Mae Duw yn ysbryd yn Ioan 4, mae Duw yn oleuni yn 1 Ioan 1:5, a mae Duw yn dan sy'n ysu, consuming fire, yn Hebreaid 12:29. A'r enwoca ohonyn nhw gyd, wrth gwrs, ydy cariad yw Duw. Duw cariad yw yn yr hen gyfieithiad. Ac felly, be da ni'n mynd i wneud bore yma ydy parhau hefo be o'n i'n edrych arno fo dydd Sul dwytha. Ac os gair adnod i fyny, yr adnod enwog honno o ddiwadd llythyr Paul at y Corinthiaid. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fyddo gyda chwi oll. Da ni'n mynd i ganolbwyntio ar a chariad Duw y bore yma. Ac yn addas iawn dydy cyn i ni ddod at fwrdd y Cymyn, bod ni'n gallu cael yr amser yma i ystyried be mae cariad Duw yn ei olygu, nid yn ôl y byd, ond yn ôl gair Duw yn ôl y Beibl. A dwi'n gweddio y bydd o yn gymorth go iawn i ni. Wrth i ni ddod at fwrdd y Cymyn, ond wrth i ni fyw yn bywyda yr wythnos nesaf. Be mae o'n olygu i gariad Duw fod gyda ni oll? Be mae Paul yn weddio amdano fo? Wel, wrth ofyn y cwestiwn yna, mi da ni yn gorfod ystyried be mae'r Beibl yn ei ddeud am gariad Duw. Ac felly yn sydyn, da ni'n mynd i grybwyll 2 agwedd o gariad Duw bore yma. Cariad Duw tuag ato ni, cariad Duw ynom ni, a chariad Duw yn dod allan ohono ni. Cariad tuag ato ni, ynom ni, a chariad yn dod allan ohono ni. Dwch ni gychwyn felly hefo cariad tuag ato ni. Fel arfer, wrth i ni feddwl am gariad yn y ffordd da ni'n siarad o ddydd i ddydd, yn y ffordd yr ydym ni'n gweld cariad yn cael ei fynegu neu ddisgrifio mewn caneuon neu ffilmiau, fel arfer mae cariad yn ymwneud â rhywbeth atyniadol, yn dydi? Rhywbeth y mae rhywun yn ei weld yn hyfryd, yn braf, yn ddymunol. Fyddwch chi'n clywed weithiau am bobl yn deud, dwi'n caru chips. Dwi wedi clywed y frawddeg yna'n cael ei deud. Pobl sydd yn mwynhau bita chips sydd yn deud hynny. Ne, mi fyddwch chi, ella, dros yr wythnosa dwytha a'r nesa, yn clywed am bobl chwaraeon yn sôn am mae hwn a hwn neu hon a hon yn gwneud pethau for the love of the game. Pobl sydd yn licio y gêm ydy heini. Nid pobl sydd yn dweud, dwi'n mysio am byd i wneud efo rygbi. For the love of the game, mae gen nhw rhyw angerdd tuag ato fo. Cariad rhwng pobl. Mae yna rhywbeth atyniadol yn y llall, mwyn i gyfeillgarwch ddatblygu, mwyn i berthynas ddyfnhau. Ond cariad Duw, cweit rhy fath na di. Achos pan da ni'n mynd i mewn i be mae'r Beibl yn ei ddeud am gariad Duw, i ddechrau, da ni'n sylweddoli bod cariad Duw yn bodoli, yn y diwdod, ymhlith y persona drindod, tad, mab ac ysbryd glân, cyn i unrhyw beth gael ei greu. Dyna pam na cariad yw Duw. Dydy cariad ddim yn rhywbeth sydd yn datblygu yn yw ar ôl iddo fo greu y byd a creu pobl. Mae o yn gariad perffaith, yn rhagwyddoldeb cyn creu y byd ag amser. Mae hynny'n beth rhyfeddol i gychwyn arno fo. Ac yna, pan da ni'n meddwl am gariad Duw, sef y pwynt cyntaf, cariad Duw tuag ato ni fel pobl, eto mae yna rhywbeth gwahanol. Mi fysa ni'n tybio bod Duw yn caru ni achos bod yna rhywbeth hyfryd yno ni. Nid felly mae'r gair yn deud. Mae'r gair yn deud i'r gwrthwyneb bod Duw yn caru ni gweitha'r ffaith
bod na ddim byd hyfryd amdano ni. Dim byd dymunol yno ni'n naturiol. Pobl sydd wedi taflu popeth yn ôl i wyneb yn creawdwr ydyn ni. Pobl sydd wedi trio rhedeg i ffwrdd oddi wrtho fo yn hytrach na i fyddhau a byw mewn cymdeithas ago. Dyfyniad bach C.S. Lewis i chi. God loves us not because we are lovable, but because he is love. Not because he needs to receive, but because he delights to give. Darlun bach i'n helpu ni feddwl am hyn. Bore ddoe, pan nes i ddod adra o'r cyfarfod dynion, a da iawn oedd y brecwast gwyl, diolch yn iawn ti. Nes i gyrraedd adra, a dyma fi mewn i tŷ, a dyma Gwen yn dweud, haia, diolch am roed y gres ymlaen bore yma. A nes i feddwl, nes i'n roed y gres ymlaen bore yma. A dyma Gwen am sbio na fi mewn syndod a dweud, na do, pwy nath roed y gres ymlaen ta? Mi oedd y gres di dod ymlaen, a sgan i'n syniad sut. Achos dwi'n mynd allt sut mae gres canolog yn hun newydd yn gweithio, dwi'n hyd yn oed yn gwybod lle mae thermostat yn y tŷ. Ond rhywsut, oedd o'n built-in i'r system bod ti di oeri chydig bach, a nath y gres just dod ymlaen ohono ei hun. Heb i fi, na Gwenno, na neb yn y tŷ ofyn, oedd o jyst i digwydd yn ddigymell fel petai. Hynny di, da ni'n gwybod pam, dwi'n meddwl, ond dwi'n yn gwybod, nid fi nath wneud o. Mae cariad Duw yn dod ata ni cyn i ni ofyn, heb i ni wneud unrhyw beth i enyn y cariad yna, mae'r cariad yn yr arglwydd yn barod oherwydd pwy ydi o. A'r hyfeddod ydy yn hynny bod o'n dod ato ni. Gweitha'r ffaith bod ni'n gwneud pob peth posib i beidio, i heiddi fo, i beidio hyd yn oed i gofyn amdano fo yn aml yn yn trienni. Oeddan ni rhai ohono ni yn Bryn y Groes os dwytha ar gyfer cynhadledd Gweinidogion. A'r thema oedd cyfamod Duw. A mi gawson ni ganu lot o hen emyna. Ac un ohonyn nhw oedd unig emyn Thomas Charles. A mae unig emyn Thomas Charles yn cychwyn hefo'r llinell yma. Dyfais fawr tragwyddol gariad ydy'r iachawdwriaeth lawn. Cyfamod hedd yw'r sylfaen gadarn yr hwn ni dderfyn byth mo'i ddawn. Ydych be mae Charles yn dweud? Cariad tragwyddol Duw sydd wedi achosi yr iachawdwriaeth, yr achubiaeth da ni'n ei dderbyn, nid dim byd yno ni, ac mae o'n ymhyfrydu mewn bod ni'n cael profi y cariad tragwyddol hwnnw mewn ffordd arbennig. Be di'r ffordd honno? Wel, da ni wedi clywed yn barod yn y darlleniad. Da ni yn derbyn y cariad hwnnw, y cariad sy'n dod ato ni yn Iesu Grist. Yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom, bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael byw drwyddo ef. Yn hyn y mae cariad, nid ein bod ni'n caru Duw, ond ei fod ef wedi ein cariad ni. Wedi ein caru ni, mae'n ddrwg yna, ac wedi anfon ei fab i fod yn aberth cymod neu'n iawn dros ein pechodau. Mae'n rhyfeddol di hynny. Mae cariad Duw yn bodoli ers cyn creu y byd, ond mae o wedi amlygu, wedi ddangos yn ei berffeithrwydd mewn person. Yn yr arglwydd Iesu, ac yn benodol, medda'r adnod yma ac adnodau eraill, yn benodol yn y ffaith bod y person godidog yma wedi bod yn fodlon mynd i'r groes yn mwyn ni, yn lle ni, mwyn sgubo ymaith yr aflendid a'r pechod yr ydyn ni yn ei gario yn naturiol yn cyflwr ni. Mwyn sicrhau bod ni'n cael yn adfer i'r berthynas gariadus dragwyddol honno yr oedd o wedi fwriadu i ni o'r dechrau. Mae cariad Duw yn blaenori unrhyw gariad yno ni. Mae cariad Duw glwy'n Iesu ymlaen wedyn yn achosi y cariad yr ydyn ni yn ei deimlo tuag at Dduw a tuag at eraill. Felly, cariad Duw ato ni yn ôl y Beibl i weld ymherson Iesu Grist ac yn ei farw a berthol o drost bechaduriaid.
Ond ai hynna ydi o'n unig? Os ydy ar cariad Duw yn aros efo ni, a'r cwbl ma'n olygu ydy bod ni'n meddwl am groes Iesu Grist, yn gwybod lot o bethau am Iesu Grist? Na, mae o'n fwy na hynny'n dydy. Os ydy cariad Duw yn cael ei amlygu i'r byd mewn person, a'r hyn nath y person yma oedd yn dduw ac yn ddyn, mae'n gwneud synwyr felly bod y cariad yma yn dod i'w anterth mewn perthynas bersonol yn dydy. Felly os ydyn ni'n aros yng nghariad Duw, da ni'n aros yng Nghrist. Os ydy cariad Duw hefo ni, mae o'n golygu bod na berthynas, bod na uniad arbennig rhwngtho ni a'r arglwydd Iesu ei hun. Achos mae cariad, da ni'n ymwybodol, yn rhywbeth sydd yn ymwneud go iawn, y cariad dwfn hwnnw yn ymwneud â pherthynas yn dydy. Mae'n ymwneud â pobl eraill a'r hyn sydd yn digwydd mewn cariad ydy bod ni yn teimlo fel bod ni'n cael yn derbyn, yn gwerthfawrogi, bod y person arall hefo ni o'n plaid ni yn hytrach na yn herbyn ni. Mae yna rhyw dim cytundeb, ond mae yna uniad yn digwydd mewn cariad, lle da ni'n cyd-ddeheu, a mae'r naill a'r llall yn mwynhau cwmni gilydd ac yn ffynnu. A mi allwn ni ddeud yr union rhan un peth yng nghariad Duw. Mae o'n dod ata ni yn Iesu Grist, ond mae o'n fwy na jyst aros yn Iesu Grist fel peth allan yn fanna. Mae Duw yn mynd gam ymhellach a dweud mae'r cariad yna yn mynd i ddod ato chi mewn ffordd real a phersonol. A'r cyfrwng i hynny ddigwydd ydy trwy waith yr ysbryd glân sydd yn uno ni yn y berthynas gariadus honno trwy ffydd yn Iesu Grist. A mae gwaith yr ysbryd glân yn gwneud un emynydd yn deud y pell yn agos. Mae yna lot o bobl sydd yn gallu darllen y Beibl, lot o bobl yn gallu gwybod ffeithiau am Iesu Grist, ond mae'r Cristion yn deud, o na, dwi'n ei nabod o. Mae croeshoeliad Iesu Grist yn rhywbeth sydd yn ymwneud yn uniongyrchol a fi, a'n angen i, am hechod i, angobaith i. Mae fel tasa Iesu wedi dod yn fyw o dudalenna'r Beibl i mewn i'n profiad ni. A dyna ydy y profiad o dderbyn cariad Duw yno ni trwy'r ysbryd glân. A mae'r Beibl yn cadarnhau hyn. Meddyliwch am Rhufeiniaid 5:5 fel un esiampl yn unig. A dyma obaith na chawn ein siomi ganddo, oherwydd y mae cariad Duw wedi dywallt yn ein calonnau trwy'r ysbryd glân y mae ef wedi ei roi i ni. Dwi'n gwybod faint ohonoch chi sydd ar Facebook. Ond os ydych chi ar Facebook, mi fydd gynnoch chi ffrindiau Facebook. A dwi'n misio chi ddangos chi nhw yna cymharu faint o niferoedd o ffrindiau sgynnoch chi, ond dwi'n gwybod am bobl dwi'n nabod hefo miloedd o ffrindiau. A fydda i'n meddwl, ydyn nhw'n ffrindiau go iawn? Os na berthynas go iawn yna, neu jyst rhyw fath o ddod ar draws o'ch gilydd rhywbryd, a mae Facebook wedi honni bod na barhad yn y cysylltiad rhyngthoch chi. Mae yna bobl sydd yn ffrindiau Facebook i fi, tasa Facebook yn stopio bodoli, swn i'n gwybod dim byd amdanyn nhw. Swn i byth yn gweld nhw, a fysa na ddim perthynas yna. Nid dyna ydy cariad Duw. Nid rhywbeth na ddigwydd unwaith yn hanesyddol yn Iesu Grist, a wedyn mae yna ryw gysylltiad yn parhau. Mae o fel cyfeillgarwch go iawn. Mae yna ymwneud personol, mae yna adnabyddiaeth, mae yna berthynas ddynamig yn digwydd trwy yr ysbryd glân yn dod â cariad Duw ynom ni. Ydych chi wedi profi hynny? Ydych chi'n gallu deud, ia, mae Rhodri gwneud synwyr. Ydych chi'n gorfod hynna bob tro. Ond ar y pwynt yna, dwi'n gwybod be mae Rhodri meddwl, achos dwi'n gwybod be dio i brofi y cariad yna. Mae o yn cael ei amlygu yn Iesu Grist, ond mae o'n dod ata ni yn bersonol trwy ffydd wrth i'r ysbryd glân weithio ynom ni. 1 Ioan 4 eto'r darlleniad gawson ni, dyma sut yr ydym yn gwybod ein bod yn aros ynddo ef, ac ef ynom ninnau
am iddo ef roi I ni o'r ysbryd. Yr ydym ni wedi gweld ac rydym yn tystiolaethu bod y tad wedi anfon ei fab yn waredwr y byd. Y fath ras ydy'r ffaith bod cariad Duw yn dod I mewn I ni trwy'r ysbryd glân, achos heb yr ysbryd glân, fysa gennym ni'n gobaith gwneud synwyr o unrhyw beth. Mae'r Beibl yn egluro yn naturiol yn yn pechod, da ni'n ddall. Lle da ni'n mynd I weld Iesu Grist yn atyniadol? Fel gymaint o bobl yn yr Efengyla, maen nhw'n gweld Iesu yn gorfforol a maen nhw'n symud ymlaen, heb ymddiried yn efo. Dyna'n cyflwr nina yn naturiol, ond mae'r ysbryd trwy'r gwaith yna yn yn geni ni o'r newydd yn rhoi llygad ffydd I chi a fi sy'n credu. Fel bod ni'n gweld Iesu Grist a ni'n dweud, hyfryd. Hyfryd. A dwi'n gwybod trwy yr hyn mae o wedi wneud yno I, trwy'r hyn mae o wedi wneud ar y groes drostai, dwi yn eiddo iddo fo a mae o yn eiddo I mi. Mae'n rhyfeddol gallu deud o, ond dyna y gwirionedd mae'r Beibl yn ei ddatgan yn glir I ni. Yn fwy na hynny, da ni yn ddall ac felly'n analluog I gredu'r Efengyl, ond da ni'n naturiol yn hunanol ac felly'n analluog I garu yn naturiol. Ond wrth i'r ysbryd gael ei roi I ni, mae'r ysbryd yn newid yn dyheada'n sarchiadau ni. Pethau oedden ni unwaith yn gasau, da ni rwan yn ei drysori. Lle ella yr oedden ni cynt yn byw yn bywyda wedi ffocysu ar yrfa neu llwyddiant neu enw da, ar ôl I ni brofi cariad Duw yno ni trwy'r ysbryd glân, mae'n blaenoriaethau ni newid. Da ni dweud, wel ia, mae gweithio yn galad yn bwysig, ond dwi eisiau I fyddhau'r arglwydd. Ac os ydy mosi yn gofyn I fi wneud rhywbeth sydd yn niweidiol I rywun arall, dwi'n mynd I fanna. Pam? Achos mae cariad Duw yno ni trwy'r ysbryd glân yn newid yn bywyda ni, y ffordd yr ydyn ni'n gweld pethau. Dwi wedi sôn am Thomas Charles. Dwch I ni neidio at fethodist enwog arall, ond ganrif ynghynt, Howell Harris. Mi oedd Howell Harris yn dipyn o enigma mewn lot o ffyrdd, ond mae gynno fo ddyfyniadau enwog achos bod o'n sgwennu dyddiaduron. Ond mae debyg bod o'n sgwennu dyddiaduron ym mhob cyfeiriad, felly bod nhw'n anodd iawn I darllen. Ond oherwydd bod wedi sgwennu yn y ddyddiadur, mae gynno ni brofiad personol Howell Harris o gariad Duw. Dyma y ddyfyniad o ddyddiadur Howell Harris y mis Mehefin 1735. Oedd o'n sgwennu yn Saesneg. I felt suddenly my heart melting within me like wax before the fire with love to God my Saviour. Then was a cry in my inmost soul which I was totally unacquainted with before. Abba, Father, Abba, Father. I could not help calling God my Father. I knew that I was his child and that he loved me and heard me. Chi'n sylwi? Profi cariad Duw yn ei fywyd ei hun, ac yn sgil hynny deud, a dwi wedyn yn cariad Duw, yn caru Duw mewn ymateb. I knew that he loved me and heard me, my soul being filled and satiated, crying, "'Tis enough, I am satisfied. Give me strength and I will follow thee through fire and water." Ydych chi wedi profi'r cariad hwnnw? Mae eisiau ni beidio meddwl na profiad o gariad I rhai Cristnogion, super Cristnogion ydi o. Mae'r Beibl, yr llythyr ydyn ni wedi ddarllen yn dweud bod o I ddod I bob Cristion. Mae rhaid ni fod yn ofalus wrth gymharu profiadau, does? Fel mewn unrhyw beth. Peidiwch â chwennu'ch profiad rhywun arall, ond please, peidiwch â dweud, dwi'n mwyn gwybod beth yw hwnna. Gofynnwch i'r arglwydd, i'r Duw byw, i'r gwaredwr byw yn Iesu Grist. Os ydych chi'n teimlo bod y profiad yna, os ydych chi wedi gael o wedi gwanhau, gofynnwch i'r ysbryd glân adnewyddu eich ymwybyddiaeth chi o gariad Duw yno chi trwy'r ysbryd, ond hefyd eich ymatab chi o gariad tuag ato fo. Gofynnwch i'r Duw byr, Duw byw am nerth I brofi'n ddyfnach y cariad hwnnw sydd ar gael I ni yn yr ysbryd wrth I ni droi at Iesu Grist mewn ffydd. Felly cariad Duw tuag ato ni
yn Iesu Grist. Cariad Duw yno ni trwy waith yr ysbryd yn uno ni a Iesu Grist mewn ffydd. Ac yn ola, dwi eisiau ni feddwl am gariad Duw yn dod ohono ni, yn dod allan ohono ni. Wrth i fi feddwl am yr hyn mae Ioan yn ddeud yn y rhan yma o'r benod, ges i'n atgoffa o'r poster yna yn ysgol uwchradd yn un o'r gwersi gwyddoniaeth. A dwi'n mwyn cofio be oedd yr teitl i'r poster. Rhywbeth tebyg i'r cylch hydrolegol. Y cylch yna mae dŵr yn ei wneud. Da chi gyd i weld o. Mae dŵr mewn glaw yn dod lawr ar y bryniau a'r mynyddoedd. Mae'n mynd trwy'r llynnoedd, afonydd, môr, a wedyn mae'n cyddwyso, anweddu. Dwi'n mwyn cofio'r terma. Mae'n mynd fyny, a wedyn mae'n jyst yn dod nôl, a mae dŵr yn mynd rownd a rownd a rownd. Dyna di'r syniad. Gewch chi wyddonwyr anghytuno, fe fi a deud bod fi'n wrong nes ymlaen, ond dyna di'r fras y theori. Ac o'n i'n meddwl, o mae cariad Duw yn eitha tebyg i hynny, dydy. Mae o'n cychwyn yn y drindod sanctaeth, y cariad perffaith yna rhwng y tad mab a'r ysbryd glân. Mae o'n dod mewn i amser wrth i Dduw ymwneud â phobl ac ar ei fwyaf godidog mae o'n dod mewn i amser yn Iesu Grist ei hun. Ac yna mae o'n llifo trwy'r Efengyl, trwy waith yr ysbryd glân yn gwneud i ni yn pechod ddod at Iesu Grist. Mae'n llifo i ni, ond diolch yn stopio yn y crediniwr na di. Mae o i lifo allan ohono ni wedyn at bobl eraill. Ac wrth iddo fo wneud hynny, mae o'n mynd at bobl eraill, ond hefyd mae cariad Duw yn enyn cariad yno ni tuag at Dduw mewn mawl a diolchgarwch ac ufuddod. Felly, yng nghynllun Duw, dwi'n tybio bod o fel y cylch yna, lle mae o'n caru, mae o'n rhoi y cariad yna i ni yn Iesu Grist trwy'r ysbryd glân, ac yna mae'r cariad i lifo allan ohono ni, at Dduw ac at bobl eraill. Ac wrth gwrs, pan mae Duw yn gwneud ei waith yn barhaus, mae o'n cychwyn seicl arall mewn pobl eraill, pan maen nhw'n dod i ffydd. Maen nhw wedyn yn rhannu cariad ac yn ddiddiwedd hyd at ddiwedd amser. Mor hyfryd ydy'r darlun yna, a bod Duw yn ei ras yn dweud, o gewch chi fod yn rhan o'r cylch yna. Gewch chi brofi, a wedyn gewch chi'ch defnyddio i rannu'n nghariad i a phobl eraill. Yn y ffordd da chi'n trin eich gilydd, yn y ffordd yr ydych chi hyd yn oed yn trin gelynion. 1 Ioan 4. Gyfeillion annwyl, os yw Duw wedi'n caru ni fel hyn, fe ddylem ninnau hefyd garu ein gilydd. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed, os ydym yn caru ein gilydd, y mae Duw yn aros ynom ac mae ei gariad ef wedi berffeithio ynom ni. Dwi am awgrymu wrthych chi, pan mae'r apostol Paul yn deud gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw fyddo gyda chi, bod o'n golygu bod ni'n derbyn y cariad trwy ffydd yn Iesu Grist, bod y cariad hwnnw'n dod yn reality personol i ni trwy waith yr ysbryd, a bod y cariad yna yn reality cymdeithasol pan ydym ni'n rhan o eglwys Dduw. Ac felly mewn ffordd hyfryd, mae cael dod at yn gilydd fel hyn, i siarad, i wrando ar y gair i foli, yn rhan o gyfoeth cariad Duw tuag ata ni. Ac felly, wrth i ni feddwl am hynny, os ydym ni yn lleihau yn ymwneud ni a'n gilydd, os ydym ni mewn rhyw ffordd yn tynnu nôl ac yn dweud, o mae cariad Duw yn iawn yn fy llofft a ben yn hyn, dwi'n misio pobl Duw, da ni'n torri ar y seicl mae Duw yn ei ddoethineb wedi roi i ni. O'n i'n meddwl yn ddiweddar am Covid, ac yn benodol, sut nath Covid effeithio myfyrwyr prifysgol. Dwi'n siŵr bod wedi bod yn brofiad digalon iddyn nhw. Pobl yn mynd i brifysgolion, a wedyn munud oedden nhw'n cyrraedd yna, fy'r awdurdoda'n dweud, oeddech chi'n cael siarad efo neb, chi'n jyst gwrdd aros yn eich llofft, a mae pob interaction yn dod trwy sgrin. Dim dyna di bywyd prifysgol i fod, na ci. Hynny mae o fod yn gyfnod cyffroes, lle da chi'n ynghanol pobl, ella mewn lle newydd, yn dod i nabod chi'ch hun, yn dod i nabod pobl wahanol i chi'ch hun, a tyfu trwy hynny.
Ac bod nhw wedi cael addysg brifysgol, a dwi'n gweld Erin am eisiau bod wedi bod yn gweithio'n galad iawn yn darparu yr addysg yna trwy sgrin, oedd am y cyfoeth fysa nhw wedi licio i gael. Oedd am y cyfoeth, mae siŵr fysa awdurdodau brifysgol yn dymuno iddyn nhw gael. I ni, pan da ni'n myfyrio am gariad Duw, sut ydyn ni yn amlygu cariad tuag at yn gilydd? Da chi'n siarad? Yn gofyn sut ydyn ni go iawn, dim yr sut wyt ti cyfarchiad Cymraeg, dwi'n eisiau gwybod go iawn symud ymlaen, ond y go iawn dod i'n nabod yn gilydd. Rhannu fo'n gilydd. Ydyn ni'n rhannu pwyntiau gweddi ac efo concern go iawn am sut ydyn ni'n gwneud yn ysbrydol. Sut mae'n perthynas ni hefo'n teulu, pa mor anodd ydy gwaith. Wrth i ni gario beichiau'n gilydd, wrth i ni rannu'r concern yna, mi ydyn ni yn mynd i brofi rhywbeth arbennig o gariad Duw yn y gymdeithas yna. Os da ni'n tynnu'n hunin allan, neu os ydyn ni yn y berthynas yna ond ddim wir yn dangos cariad, da ni fel tas ni'n rhwystyr i'r seicl yma o gariad mae Duw yn ddymuno i gael yn ei eglwys ac yna fel tystiolaeth allan i'r byd. Cariad Duw tuag atan ni Iesu Grist, cariad Duw yno ni, trwy'r ysbryd glân yn uno ni mewn ffydd a Iesu. Cariad Duw yn dod i ni ac yn mynd allan ohono ni, at yr arglwydd mewn mawl ac ufuddod, ac at yn gilydd mewn gweithredoedd, mewn gweddia, mewn ymwneud cariadus graslon maddeigar, fel ac y mae'r Testament Newydd yn ei esbonio dro ar ôl tro. Pan da chi'n clywed y disgrifiadau yna gariad, be ydych chi'n meddwl? Oeddech chi'n meddwl, dwi'n brin o'r pethau yma. Dwi'n clywed am Iesu Grist yn aml, ond diolch yn cnesu'n nghalon ni. Dwi'n clywed am brofiadau Cristnogion a dwi'n hiraethu, achos dwi'n cofio bod felly unwaith, mae yna ryw oerni, mae yna ryw swildod neu pellter ysbrydol rhwng thai a Cristnogion eraill a fi ar arglwydd Iesu. Ydych chi wrth glywed am y syniad yma o gariad ymhlith pobl dduw, ydych chi'n meddwl, lle mae o? Dwi'n di profi fo. Neu fwyaf trist i gyd, ydych chi wedyn o bosib wedi cael eich brifo'n ofnadwy gan Gristion i'r gradda bod y syniad yma o gariad Duw yn dod o Gristnogion yn beth diarth i chi. Os ydych chi felly, mi fyddwch chi mewn cwmni da, achos mae Cristnogion ar hyd y canrifoedd wedi stryglo hefo hyn. Ond pan fyddwn ni rwan yn dod at Fwrdd y Cymyn, da ni'n dod yn coffau marwolaeth un sydd wedi atgyfodi. Un sydd yn waredwr byw, un sydd yn gwrando'n gweddia ni ac yn ymateb i'n hangen ni. Felly ella bod gynnon ni ansicrwydd, ella bod gynnon ni oerni yn calonna, da ni felly'n cael yn gwahodd at Fwrdd y Cymyn a dweud dyma sydd ydw i. Arglwydd maddau mi. Arglwydd delia hefo nghalon ni. Tania yng nghalon ni a chariad tuag ata ti achos bod fi'n profi dy gariad di mewn ffordd arbennig trwy'r ysbryd wrth hoelio'n sylw ar Iesu Grist. Dwi am weddio, da ni am ganu emyn sydd yn canolbwyntio'n meddyliau ni ar aberth Iesu Grist ac yna mi ddown ni at Fwrdd y Cymyn hefo'n gilydd. Ddewch chi ni weddio. Dad, da ni'n diolch i ti am dair di ac am eiriau'r apostol Paul, lle roedd o'n dymuno i gariad, dy gariad di fod gyda Cristnogion Corinth. Da ni isio tyfu mewn gwerthfawrogiad ac adnabyddiaeth ohono ti, yn Iesu Grist trwy'r ysbryd glân. Da ni isio profi'n ddyfnach o'r cariad hwnnw mewn ffordd fydd nid yn croni yno ni, ond yn effeithio ar y ffordd ydyn ni'n caru eraill, yn dy garu di. Cynorthwya ni'n yn gwendid rwan. Ac wrth i ni ddod at Fwrdd y Cymyn, helpa ni i werthfawrogi i ddeall, i ddod mewn ffydd at Grist, yr un sydd wedi talu'r pris o ei fawr gariad tuag ata ni. Mwyn denw. Amen.
Mi ganiwn ni yr emyn o amweld y wawr ar y twyllaf ddydd Crist ar ei ffordd i Galfari. Barnwyd gan y byd yn naiguron friw a'i roi ar groes o bren. O'r fath grym y groes, o'n ein diwn dioddel oes. Dig y nef ar noef i'n gael maddeuant wrth ei groes. Y nos y bradychwyd yr arglwydd Iesu. Bydd o gymryd bara, ac wedi diolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn
cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Da ni wedi clywed am gariad Duw. Da ni wedi clywed yma ar groes Calfaria, mae cariad Duw wedi disgleirio i fyd syrthiedig, byd anghennus pechadurus. Ond mae'r cymyn yn atgoffa ni bod y cariad yna wedi costio'n ddrud i'r arglwydd Iesu, dydy. A bod o wedi gwneud y cyfan o'i wirfodd achos i gariad tuag ata ni, bod o wedi bod yn fodlon i gael ei wawdio, i'w gorff o gael ei ddarnio a'i waed dod i dywallt, achos oedd o'n gwybod beth oedd o'n mynd i gyflawni trwy wneud hynny. Ac ar ddiwedd y darn o Corinthiaid nes i ddarllen, mae Paul yn deud, wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, da ni'n cyhoeddi rhywbeth. Da ni'n cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Da ni'n cyhoeddi marwolaeth yr un sydd yn fyw ac sydd yn mynd i ddychwelyd i osod popeth yn ei le rhyw ddydd. Ac felly'n anogaeth i bawb ohono ni ydi gwahoddiad Iesu Grist, y Duw byw ydi o, i ni ddod at i fwrdd o, i ni gofio, i ni ddiolch, i aberth o drosta ni. Ond dydy hi ddim i fod yn weithred wag, mi da ni isio dod mewn ffydd ac edifeirwch a rhoid yn hyn i ni'r arglwydd Iesu unwaith eto mewn ffydd a deud gnad y waith yna i. Adnewyddan ffydd i, byw ha yn ymdeimlad i o dy gariad di fel mod i wedyn yn gallu byw allan y cariad yna tuag at eraill a thuag ata ti. Felly os ydych chi'n caru yr arglwydd Iesu, os ydych chi'n credu yn efo, ella bod eich ffydd chi'n wan, dowch yn ostyngedig at fwrdd y cymyn. Os ydych chi ddim yn credu, swn ni'n annog chi beidio cymryd y cymyn a mae hynny'n hollol iawn. O mae o'n wahoddiad gan Iesu Grist i'w bobl o ddod i ddathlu a derbyn. Felly mi nawn ni rannu yr elfenna, ac yna mi nawn ni gyd fwyta a chyd yfed hefo'n gilydd. Tra mae'r elfenna yn cael ei rhannu, mi fydd 'na adnodau fyny ar y sgrin i chi fyfyrio arnyn nhw. Felly dewch i ni rannu, os gael rhai'n helpu fi rannu'r elfenna, please.
Cymerodd Iesu fara, ac wedi diolch fe'i torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. Amen. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Do, carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd i ddistriw, ond cael bywyd tragwyddol. O arglwydd sanctaidd, da ni'n diolch i ti gymaint am Iesu, am ei aberth o, am y maddeuant a'r bywyd tragwyddol mae o di sicrhau i bob un sy'n credu. Ac wrth i ni ddiolch, da ni'n gofyn arglwydd y byddi di yn delio â ni. Chdi sydd yn nabod ni. Chdi sydd wedi darparu yr aberth am yn pechod ni. Y cymod a'r un sydd wedi'n creu ni. A nerth dysbryd glân sydd wedi cael ei roi yn rhodd i ni mwyn i ni fyw dy glod di. Helpa ni heddiw, fori a bob fori sydd yn dod i dy glodfori di ac i ddangos y cariad hwnnw yr wyt ti am i ni ddangos ymhlith yn gilydd a thuag at bobl yn y byd. Arglwydd, da ni isio deud hefo'r salmydd, diolchwch i'r arglwydd a mae da yw oherwydd mae ei gariad hyd byth. Derbyn yn clod anmawl ni felly, a thrigar ha wrthyn ni wrth i ni adael. A ni gofyn y cyfan clod a gogoniant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. A be am i ni orffan yn cyd ddarllan yr adnod sydd yn fendith y sleid ola, dwi'n meddwl, Gwydyn. Na ni neidio dros dana. Diolch i ti. Na ni orffan yn cyd-adrodd y gras efangelydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fyddo gyda chi oll. Amen.